Tamam zaten sen. Yavramış abi. Ters. Gün doğumu. O da çok güzel olmuş. Dino lazım bize. Bir çeyrek mavi var mı? Böyle Hazır olsun. çeyrek mavi versin. Burada ne yapacağım? Belki kendini... Yap. O arkaya. Öne doğru değil, arkaya doğru. Arkaya doğru. Hadi gel bakalım. Ben adamın taklidini sana göstereceğim. Bunu yapmaya çalışıyorum. Anladın mı? Evet.